この電車は高崎線普通電車高崎行きです。前5両は途中の鴨原止まりです。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。グリーン券を車内でお買い求めの場合、駅での発売額と異なりますのでご了承ください。次は奥です。This is a Takasaki Line train for Takasaki. Please turn on car number 4 and number 5. Please turn ticket. Quiet. Please stop. The next station is OKJU3. オレンジは右側です。The next station is Oku JU3. The doors on the right side will open.